Hi everybody, so today kali ini aku mau bikin slime. Ini slime-nya ya, contohnya bagus banget. Dia juga bunyi ya, nih lihat ya. Dan langsung aja check it out. Hai. Bahan-bahannya adalah lem fox. Ini lem foxnya padat banget. Lem fox. Ini lem fox ya. Ini tuh bener nggak diapa-apain. Ini tuh lem fox. Ini nih kalau tahu ini mereknya ya. Bentar. Dan ini lem fox. Ini merek aku pakai merek ini. Lem fox, air. Ini airnya udah butek gitu. Tapi nggak apa-apa. Sabun, hand body, lotion, pewarna, dan slime egg. Aku ini pakai bios apa magic soft ya. Dan langsung aja. Hai, let's get started. Dan lem fox masukkan ke dalam wadah. Sudah itu kita akan masukkan airnya. Ini aku pakai 3 sendok takar, berarti ininya 5 atau 4. Aku pakai teh. 2, 3, 4, 5. 5 atau 4 ya. Gimana kalian aja ya. Kecairannya dan teksturnya. Nah, cerah sekarang udah gelap. Ini maaf ya, agak gelap di atas gitu. Dan ini udah, ini agak cair. Dan ini udah cair gitu. Maaf aku pause bentar. Kalau udah teksturnya kata kalian udah final gitu, udah kayak gini, kita masukkan pewarnanya. Masukkan pewarna itu tidak boleh terlalu banyak, nanti jadi cair juga. Kalau kalian mau warnanya banyak, jadi harus banyak sabunnya juga. Aku banyak banget. Lihat jadinya warna ini. Bentar ya, aku aduk dulu sampai rata. Ini udah diaduk sampai rata ya. Lihat, ini warnanya jadi pink, kayak peach gitu warnanya kalau kalian melihat aslinya. Dan langsung aja kita masukin lotion. Lotionnya kira-kira 1 sendok teh ya, 1 sendok teh. Aduk sampai rata ya. Tapi kalian jangan terlalu banyak air, soalnya kan tambahin lotion jadi agak cair gitu. Dan kalian tambahin sabun. Agak maaf ya, agak bunyi-bunyi gitu. Aduk sampai rata. Jadi warnanya pink karena dicampur dengan ya. Tadi warnanya bukan kayak gini. Dan kita tambahkan slime activate. Slime egg. Wow, banyak banget. Kalau dan ini aduk terus. Dan ini jadinya wow.
aku perdekat ya. Ini stretchy, gak terlalu stretchy sih. Tapi kalau kalian udah mainin lama bakal stretchy. Dan itu aja tutorial aku. Jangan lupa like, subscribe, and comment. Pasti kalian tahu kan caranya subscribe kayak gimana. Klik tombol merah yang ada di belakangnya, yang ada di bawah maksudku. Dan dadah.